Gawrlawrsaer sanqbof ardanq bae-eu dawq. Ghaqkhaer Pawrluv sanqbof heu taf-anr Muiq-eu shawr-eu Yawsanr sheuqghae-eu lafkhoer, AD 60 maqngeur nar 61 heu kaq-anr Lormav meuq-anr bof-eu mae. Teungae nar, aqyawf irkanr lafkhoer bi kaflanr danqbae-euq pov mae. Pawrluv nae Gawrlawrsaer maernmr deuq-anr bofnaeq-euq sanqbof-anr hawngae, aqyawf teugar maqjawr-eu laer siqlar-awr, armur heumur pyeuflar-euq heu nar, irbaq paqlar nae laejae-euq mirnae laer siqlar-eu mae. Aerkhawf, Pawrluv teugar-euq yawmyaq ghaq-anr siqnya-eu mae. Yawjeq majeq, aqbir, Aqgirpuv, dzar-ir tiq ghaq nar, aqyawf nae sanqbof bof-anr lef-euq Pirlirmoq pyeuf mae. Armur bae ghaq-euq mirtsa, maeqbanq-eu deuq, Gawrlawrsaer Kalizaq deuq-anr jaqmyawf maershuir dawq nae sheuqbanq-eu mae. Irbaq paqlar Pawrluv-anr armur-euq garkawv dzawrnaeq-ir-eu gharduq, Gawrlawrsaer-anr nae tiq her lar aer ghaqni kaq-eu Lormav-anr ir-euq mae. Gawrlawrsaer sanqbof gaqnar yawhuiq oeq hmq jav-eu mae. Yawhuiq tif-anr hawngae, Pawrluv Gawrlawrsaer maernmr deuq-anr Miqyaer naeq-aer tafler-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr yawmuiq-aer bisiq nya mawf-euq mae. Khoernar, Pawrluv Miqyaer-euq Zaqmar-aq, maqmawr nya-eu Miqyaer-anr dur-awr, khar baetaq-euq jeq dawqtawvluf khoertav daef baebae le-euq ghaq pyeuf mae laer aer-awr, Miqyaer yawqjeq navluf-anr aqyawf-anr ghoe-eu lafkhoer baetaq-euq uqtaf, Kali-aq, armur-euq uqduq pyeuf mae laer jir aer-eu mae. Yawhuiq nyiq-anr nar, Gawrlawrsaer maernmr deuq-anr tsawrhaqzaq-euq zaqsiq nuiganr ghoe-awr maeq-eu deuq-anr hawr-eu Morseq-euq zanr caw tae deuq-anr yanr laer sartir biftaq-euq mae. Pawrluv Morseq-euq zanrdawq khofdawq maqpar zmq mae laer aer-eu uqtaf, Miqyaer zanrdawq teu-anr Kali-euq zeurli-anr taftaeq-eu naeq-aer jir sheucaev taq-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Gawrlawrsaer yawhuiq oeq yawnyir 10-anr, Pawrluv Baqnaqbar-euq aqyuif aqnyir tsaq-eu maqkuv-anr jir ngaeqkeuv taq-euq mae. Maqkuv heughaq-anr Yorhaq laer jir kur-eu mae. Aqyawf Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar naeq-aer aqcawq-euq mirkhanq-anr tsafgaq danqbae-ir ngae pov tiqkhaeq canr haw-euq mae. Aerkhawf, maqkuv aqyawfmaf-anr byaerdzae yaf-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghofler-euq gar dur-eu mae. Aqyawf Pawrluv-anr nuima lavcawv naeq-euq mae. Teugar nae 12 khof byanlar ngae, maqkuv Pawrluv naeq-aer cawq pyeuf-eu lafkhoer, Lormav meuq-anr jawrluf-eu mae. Teugar hawngae, aqyawfnyaf-euq garkawv lavtsaq lavtsanr khof dzeur-eu nga laer siqlar-eu mae. Yawhuiq smr-anr nar, Gawrlawrsaer armur-anr, mq khoertav Miqyaer nae nawmaf gharduq laeqhmq taq-euq jeq-anr nuikhanr jav-awq. Khoergar Miqyaer-euq armar paw jav-eu dzoeqdzaq nuirmanq khoertav Kali nuirluf mae laer aernaeq-euq mae. Khoeruqtaf, Pawrluv Gawrlawrsaer maernmr deuq-anr nuima yawoer laedzae-awr, nuima yawshuif-anr dmpar-eu uqtaf, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq laer jir lavnoeq naeqtaq-euq mae. Yawhuiq oeq-anr nar, Pawrluv Gawrlawrsaer maernmr deuq-anr Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqmyanluf maqtsaevler ni guiqlanq shar-awq laer aernaeq taq-euq mae. Khoernar, aqyawf nawmaf nae ngaeq-eu dawqdeuq-aq, aqcawq-euq nuima-anr lavsav-awr, aqcawq narhaq mawf-eu dawqdeuq bipyeuf-awq. Khoeruqtaf, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr dawq yawmuiq aqjox-aer ya ngaeqcawq khofnaeq-eu garkawv siqnya-eu tsaq mae laer jir par boftaq-euq mae. Nawr, Gawrlawrsaer maernmr deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof-anr gui ngae, aqdui Miqyaer naeq-aer tafler-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr yawmuiq-aer siqnya paq-aer ghae gar haw taq. Khoernar, aqdui Kali lof-aer ghae-eu nuima yabi huiq yabi manrlar-awr, aqdui ngaeq-eu dawqdeuq jir aqmyanluf ghaq anrlar paq-aer ghae-eu dawq yabi pyeuf-eu uqtaf, Miqyaer mirkhanq garkawv tsafgaq ngae ngaeq-aer dzaeq, yawmuiq-aer ya ngaeq gar jir haw taq.